A na I jyst mynd trwy y cyhoeddiadau eraill sgynnon ni. Mae'n hanner tymor, felly da ni'n dymuno pob bendith i reina chi fydd yn mynd i mini gwersyll. Cofiwch fynd â cotia hefo chi. Ac da ni'n dymuno bendith i chi ieuenctid a y rhai fydd yn arwain hwnnw hefyd. Fyddwn ni'n cyfarfod heno yn y stafell trwodd am 6 i gael yn astudiaeth yn 1-4, ac mi fydd hwnnw ar Zoom. Nos Ferchar, mi fydd cyfarfod gweddi yn tu Eirin a Sera am 6:30 ac ar Zoom. Ac wedyn, bore dy Sul nesaf, fyddwn ni'n ail gychwyn yr ysgol Sul ar yr un adag ac arfer, a mi fydd gwasanaeth yma am 1/2 awr wedi 10. Ond dwi'n meddwl bod na unrhyw beth ychwanegol o ran cyhoeddiadau. Does na neb yn chwifio'n frantic yna mi? Nag oes, gwych. Felly, dewch i ni weddio i gychwyn yn gwasanaeth efo'n gilydd. O ddiwyn tad, da ni yn dy ganmol di. Dy fod ti yn dduw sydd yn heiddi pob clod, pob mawl, pob diolchgarwch gennym ni. A da ni'n gweddio arglwydd y byddi di yn cynnal ni ac yn enyn mawl a diolchgarwch yno ni trwy dysbryd glân y bore yma. Arglwydd, da ni eisiau cael yn adnewyddu. Da ni eisiau cael yn bywhau trwy waith dysbryd. Da ni eisiau bod yn agored i wrando ar dair di ac wrth i ni sylweddoli pwy ydi Iesu Grist. Trwy'r gwasanaeth, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni'n gofyn arglwydd byddi di'n dyfnhau yn cariad ni tuag ata ti. Maddau ni felly bob pechod a bai, arglwydd da ni'n cyflwyno'r gwasanaeth i ti yn gofyn ar i ti wneud dy waith yn plith ni, ac yn cyflwyno'r cyfan felly, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu i ddechrau, canu am ein Duw rhyfeddol ni. A mae'r gan gyntaf yn cychwyn efo cwestiynau. Pwy all ddal y moroedd yn ei law? Pwy all gyfri pob un gronyn baw? Daw brenhinoedd, crynant ger ei fron, creadigaeth Duw yn dathlu'n llon, hwn yw ein Duw, ar ei orsedd fri, deuwch ac addolwn. Hwn yw yr brenin yr holl fyd, deuwch ac addolwn.
o ddiw. Da ni yn rhyfeddu. Dy fod ti'n frenin yr holl fyd, ond dy fod ti trwy dy fab Iesu Grist i dod yn isel. Dy fod ti wedi mynd i'r groes mwyn i ni gael ffordd i ddod ata ti am byth. Da ni'n diolch i ti am dy gariad, ac arglwydd da ni'n cyffesu yn angen am dy faddeuant di, am dy ras di, ac yn gofyn y byddi di'n helpu ni'n yn cyfarfod ni fel ag yr ydyn ni y bore yma. I'n helpu ni i allu rhyfeddu mai ti ydyn Duw ni, a'r arglwydd Iesu Grist ydy'r ceidwad, ydy'r achubwr, ydy'r un y gallwn ni drystio'n llwyr yn fo. Diolch i ti am dy ras a dy gariad. Amen. O'n i'n gwybod bod yna un peth o'n i wedi anghofio ddeud. Os newch chi gofio, trwy'r wsos yma, mi fydd yna ymgyrch ymhlith myfyrwyr yn y brifysgol. Mae'r Undeb Gristnogol yn trefnu ymgyrch, ac felly mi fydd yna nifer ohonyn nhw yma trwy'r wythnos, wedi dod efo Elin Bryn o Werddon, felly cofiwch weddio am fendith ar yr wythnos honno. Rwan ta, blant, da chi eisiau dod yma i'r blaen i mi gael sgwrs bach efo chi? Os oedd eigon o seti mynd i fod i bawb ydy'r cwestiwn? Pai ti a poeni. Llwch chi gael seti mawr os da chi isio? Chi gael bod yn gyffyrddus? Na bo, da chi eisiau mynd i fyna? Iawn. Wan ta, dwi'n gwybod bod na lots o bobl yn Capel Ffynnon unai wedi dathlu penblwyddi, neu mynd i dathlu penblwyddi, neu wedi bod mewn parti penblwydd yn ddiweddar. Llaw i fyny os da chi wedi bod mewn parti penblwydd yn eitha diweddar? O, ni'n disgwyl bys yna fwy na hynny. Oce. Wel, be dwi eisiau i ni wneud bore yma ydy tybad allwch chi helpu fi, mae gen i fag, a dwi eisiau chi helpu fi i feddwl be da ni angen mwyn cynnal parti penblwydd. Iawn? Felly be na i fynd ar bag o'ch gwmpas chi, gewch chi dynnu un peth allan o'r bag a meddwl sut mae'r peth yna yn help ar gyfer parti penblwydd. Oce? Da chi barod? Reit. Pwy sy'n mynd gynta? Un peth allan o'r bag. A gei di ddangos o'i bawb. Ti eisiau chydig bach o help? Reit. Ti eisiau gael... Ti un pen? Ne, ti pen yna. Iawn, gafel yn y pen. Na ni agor o. Felly, mae gynnon ni... Be di hon? Banner. Handi? Handi os ydw fyny pan ydyn ni'n cael parti benblwydd. Ynddi? I atgoffa pawb bod ti'n benblwydd hapus ar rwy'n. Gwych. Da iawn. Felly, pwysig i ni gael hwnna ar gyfer parti. Pwy sy'n mynd nesaf? Da iawn? Un peth o'r bag? Ys gynnon ni mama. Cardyn penblwydd yn deud oed rhywun. Handi. Handi iawn dydi? Mwyn i ni allu rhoi cardyn penblwydd i ddeud penblwydd hapus, a mae'r oed fel arfer dydi Anna fod yr oed ma person. Ond mae Anna wedi rhoi cardyn 80 i fi fel joc, achos bod ti'n awgrymu bod fi'n mynd yn hen. Diolch fawr iawn. Felly mae cardyn yn handi, dydi? Da chi'n mynd â cardyn fel arfer i roed i'r person, reit? Felly mae gennym ni faner, cardyn. Lle ci? Un peth allan o'r bag? Cap. Pam ddech chi'n meddwl mae hwn yn handi ar gyfer parti penblwydd? Aran? Anrheg? Ti'n iawn? Mae yna thema bod fi'n mynd yn hen yn fy mhenblwydd i, felly ni eisiau gael cap hen ddyn. Handi? Dydi? Ella bod chi'n mynd â cap i bawb, ond mysach chi fel arfer yn rhoi anrheg penblwydd mewn parti, bysach? Ti'n licio fo? Mae gen ti un hefyd? Ella bod o ddim yn cap hen ddyn, felly. Iawn. Felly mae gennym ni faner, cardyn, anrheg.
Anna, be di hwn? Siocled. Achos pan da chi'n mynd i barti, mae pawb yn gobeithio bod yna rhyw fath o fwyd neis yn mynd i fod yna, dydy? Os da chi'n mynd i barti a dim bwyd o gwbl yna, sa'n barti da? Na, oce. Felly mae gennym ni faner, mae gennym ni anreg, mae gennym ni gardyn, mae gennym ni fwyd. Het party. Ia? Het party. A be arall sgynnon ni? Ti eisiau mynd? Dyna di. Diolch. Wel, cardyn arall ydi hwnnw. Be sydd ar y cardyn? Cacan. Ydy cacan yn bwysig mewn parti pen-blwydd? Reit. Ag un peth arall. Wel, mae hwnna'n dod i stori wrth nesaf, ella. Pwy sydd heb wneud? Diod. Di diod yn beth handi gael mewn parti. Yndi? Os di o ddim out of date. Wel, ia, gwir iawn. Felly, ydych chi'n meddwl bod ni'n barod i gael parti? O, na? Oce, iawn. Dewch chi ni feddwl, ydych ni wedi cofio pob peth? Na? O na, nes i ddeud, cacan ben blwydd. Yes, oedd cacan ben blwydd. Dwi'n gwybod na dim unig go iawn o. Ond fysa mae'n risgi iawn dangos cacan ben blwydd iawn i chi, fysa. Music, ie, da. Y person sy'n cael y ben-blwydd. Da iawn chdi. Deud y gwir, dyna ydy'r peth pwysica ohono fe i gyd, ynddo? Achos mae o'n ben-blwydd rhywun. Ond nathoch chi sylwi bod ni wedi mynd trwy lot o bethau eraill ac oedden ni bron ag anghofio y peth pwysica. Sef y person sy'n cael pen-blwydd. Fysa fo'n barti rhyfedd iawn heb y person sy'n cael y pen-blwydd yn bysa? Wan heddiw, da ni'n mynd i fod yn clywed stori am rai yn y Beibl, a nath o rhywbeth tebyg ddigwydd. Nath nhw, oedden nhw'n brysur o gynnyn nhw lot o bethau i wneud, a nath i anghofio y peth pwysica. A be fyddwn ni'n glywed yn ystod y gwasanaeth bore yma, ydy be ydy neu pwy ydy y peth pwysica. Pwy ydych chi'n meddwl? Iesu Grist. Wedyn, nawn ni glywed yr hanes. Diolch i chi am helpu. A mi fydd na chydig bach o dameidia. Na fo? Digwydd bod pen-blwydd fi wrth yma, felly fi o flaen yng nghacan oedd hwnna. Nes i rannu hi efo pobl wedyn, do. Ond fysa fod i bod yn barti rhyfedd iawn heb fi yna, bysa. Bysa. Felly, diolch fawr iawn i chi. Mae yna chydig bach o dameidia blasus o fwyd o'r parti i chi gael efo panad yn nes ymlaen, iawn? Diolch i chi, gewch chi fynd yn ôl i ista. A wedyn, na i weddio cyn i... Pwy sy'n darllen? Lydia, ddod ymlaen i ddarllen, ia? Lle nawn ni weddio i ddechrau. O arglwydd Dduw, da ni yn diolch bod gynnon ni yn Iesu Grist wastad reswm i ddathlu a diolch. Ond da ni'n gofyn arglwydd y byddi di'n helpu ni gofio be di'r peth pwysica. Bod ni ddim yn colli golwg ar yr hyn sydd fwyaf pwysig, ond yn hytrach bod ni'n gallu dod wrth addoli, wrth allan Beibl, wrth weddio, i sylweddoli pa mor gwbl hanfodol wyt ti i'n bywyd ni. Pawb o bob oed. Felly arglwydd bendithio ni weddill yn amser hefo'n gilydd y bore yma, a diolch i ti am pwy ydy yn gwaredwr Iesu Grist. Bydd hefo ni a parhau bendithio rwan, wrth i ni ofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Lle mae Lydia? O, wrth gwrs, reit i cael. Felly, Lyc penod 10 ydy'r darlleniad. Diolch. Diolch ti. Aeth Iesu mewn i bertref, a croesawyd ef i'w gartref gan wraig o'r enw Martha. Yr oedd ganddi hi chwaer a elwyd Mair. Eisteddodd hi wrth draed yr arglwydd a gwrando ar ei air. Ynd yr oedd Martha mewn dryswch, a hyrdd yr holl waith gweini, a daeth ato a dweud,
Arglwydd, a wyt ti heb hidio dim fo fy chwaer wedi fy ngadael i weini ar fy mhen fy hun? Dywedodd wrthi felly am fy nghynorthwyo. Atebodd yr arglwydd hi, Martha, Martha, rwy'n sy'n pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau, ond un beth sy'n angenrheidiol, y mae Mair wedi dewis y rhan orau ac nis ddysgur oddi arni. Diolch ti. Diolch yn fawr iawn. Felly, da ni'n mynd i fod yn ystyried Mair a Martha, y ddwy chwaer oedd wedi croesawu Iesu i'w tŷ nhw, a pa wersi sy'n yna i ni o'r hanes byr yma yn Lyc penod 10. Ond gan bod ni yn ystyried cwestiynau ynglyn â beth sydd yn bwysig go iawn, da ni'n mynd i gannu emyn hefo'n gilydd rwan, sydd yn sôn am sut da ni eisiau rhoi Iesu Grist fel y peth pwysica, y peth mwyaf gwerthfawr yn ein bywyd ni. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae y byd yn brwydro i'w gael. Pethau'n elw fi nawr yn golled sydd. Gwastraff yw i gyd ennill Crist. Dy gael di, Iesu, gyda mi, yw'r trysor gorau sydd. Ti yw'n nod, ti yw'n rhan, fy llawenydd i am can ac feth garaf mwy. Dwch ni godi i foli. Wan ta, dwi'n yn siŵr amdano chi, ond mae rhaid i fi gyfadda, pan fydda i weithiau yn darllen rhai hanesion o'r Beibl, dwi'n cael traffarth meddwl sut fyswn ni wedi ymatab taswn ni wedi bod yn yr union sefyllfa yna. Enghraifft, mi glywais i bod plant cyffro wedi clywed nos Wener am hanes iachau y dyn oedd wedi cael ei barlysu.
A dwi'n trio dychmygu fy hun yn y tŷ yna, yn gweld y bobl yn torri twll trwy'r to, a gallai meddwl sut fyswn ni'n ymatab. Swn i'n siŵr o fod yn protestio. Be ydych chi'n neud? Mae hwnna'n do i rywun sy'n byw yn fama. Pam ydych chi'n dinistrio tŷ rywun? Dwi'n dychmygu fy hun yn deud. O wedyn, mae yna hanesion eraill yn y Testament Newydd, lle ydych chi'n meddwl, o mae hwn yn ofnadwy o normal. Ella i weld yn hun yn ymatab yn debyg iawn yn y sefyllfa honno. A bore yma, pan ydyn ni'n clywed am hanes y ddwy chwaer, Mair a Martha, dwi'n gallu cydymdeimlo yn llwyr. Dwi'n gallu dallt yn iawn. A dwi'n siŵr bod rhan fwyaf ohono ni yn gwybod be ydi o. I deimlo pwysa, achos mae yna rywun yn dod i tŷ ni. A da chi'n teimlo bod isio clirio, bod isio paratoi, a mae'r amser yn mynd yn sydyn. Ac wrth i chi fynd yn fwy ac yn fwy stressed, os oes gennych chi rywun yn y tŷ hefo chi sydd ddim yn helpu, sydd yn chwarae gêm computer neu'n edrych ar gêm ffwtsbol, a da chi'n teimlo chi'n mynd yn fwy ac yn fwy blin. Ac ella bod y person yn cyrraedd a da chi heb orffan paratoi. A da chi'n agor drws, a da chi'n trio bod yn groesawgar, ond tu mewn da chi'n berwi. Ac ella bod y person sydd yn y tŷ hefo chi yn rhyw lownsio i mewn. Briliant! Ti di mewn, mae pob peth yn barod. A da chi'n snapio. Be ti'n meddwl, mae pob peth yn barod? Tîm di codi llaw i helpu. Dwi'n gallu dychmygu'n hyn yn deud y fath beth. Dwi wedi bod mewn sefyllfaoedd tebyg lawar gwaith o'r blaen. A dyna ydy'r sefyllfa gyffredin mewn gwirionaeth. Ydyn ni'n dod ar ei thrawsi yn Lyc penod 10. Mae'r arglwydd Iesu yn mynd i gael bwyd hefo dwy chwaer. Dwy chwaer sydd yn ei adnabod o, sydd yn ffrindiau hefo fo. A da ni'n cael clywed mwy am y teulu yma yn Efengil Ioan. A ngobaith i ydy y byddwn ni'n cael clywed am ddigwyddiad arall lle mae Iesu yn ymwneud hefo Mair a Martha a'i brawd Lazarus os dyw ei mynd i Sul nesa. Ond mae'n sefyllfa normal iawn, dydy. Paratoi ar gyfer rhywun diarth, rhywun da chi a meddwl mawr ohono fo, paratoi ar gyfer i ddyfodiad o i gael bwyd yn y tŷ, a mae yna bwysa, mae yna stres. Mae Mair a Martha yn ddwy chwaer, ond dydyn nhw ddim yn gwneud yr un peth wrth baratoi na di. Mae Martha yn brysur ofnadwy. Deud y gwir, mae'r gair yn deitha ni'n adnod 40, yr oedd Martha mewn dryswch, neu mae cyfieithiad Saesneg yn deud bod ti'n distracted oherwydd yr holl waith gwasanaethu gweini yma oedd hi yn ei wneud. Mae chwaer hi, Mair, yn dra gwahanol. Achos be mae hi'n wneud ydy ista ar ôl i Iesu ddod mewn i'r tŷ, mae hi'n ista wrth i draed o ac yn gwrando ar Iesu yn dysgu. A mae Martha yn gweld Mair yn gwneud hyn, a da chi'n gallu dychmygu hi yn mynd yn fwy ac yn fwy blin. Mae yna stwff i wneud. Neis iawn i chdi gael bod yn cool ac yn laid back yn fanna yn gwrando ar Iesu. Tydi'r gegin ata fi. A da chi'n gallu gweld i thymar hi, os liciwch chi, da chi'n gallu gweld y pwysa mae hi oddi tanno fo, oherwydd y ffordd mae hi'n siarad, nid yn gymaint efo'i chwaer, ond y ffordd mae hi'n siarad efo Iesu Grist. Achos os ydych chi yn cymharu y ffordd mae Martha yn siarad efo Iesu'n fama a'r darlleniad gawn ni dy Sul nesa yn Ioan penod 11, mae'n ymddangos yn, be ddydwn ni, shorts efo Iesu Grist. Neu mae'n bron a fysa chi'n deud bod ti'n eitha digwylydd efo fo. Hei, ti'n eisiau deud wrth chwaer yma gynnau am ddod i helpu fi? Mae hi'n edmygu Iesu Grist, mae gen i hi barch tuag at Iesu, ond mae'r sefyllfa mae hi yn hi, y pwysa mae hi oddi tanno fo, yn gwneud iddi hi snapio. Pwy ohono ni sydd heb fod yr un fath, ynde? Ella bod ni'n bobl
Glyn, ofalus, sydd ddim yn gwylltio'n aml, ond mae yna rei sefyllfaoedd yn ddigon, a da chi'n deud rhywbeth, da chi'n meddwl, yn syth, dylswn i wedi deud hynna. Felly, mae yna rhywbeth, dwi'n teimlo, mae yna rhywbeth cysurus iawn mewn gweld Iesu yn y sefyllfa bob dydd yma. A dwi'n meddwl bod o'n help i chi a fi wedyn sylweddoli pan ydym ni'n addoli yr arglwydd Iesu ac yn clywed yr hanesion amdano fo, mae'r Beibl yn wych achos mae o'n dangos i ni Iesu yn gwneud gwirthia, yn iachau, yn dysgu ac awdurdod. Ond mae o hefyd yn dangos Iesu Grist mewn sefyllfaoedd normal. Ac felly i ni, mae'n bwysig bod ni'n cofio bod yr arglwydd Iesu, pan da ni yn dod i'w nabod o ac yn ei drystio fo fel gwaredwr, mae'r arglwydd Iesu am fod yn rhan o bob rhan o'n bywyd ni. Da ni'n dod at yn gilydd yn ei enw fo i addoli ar ddydd Sul, ond mae'r arglwydd Iesu fod yn rhan ganolog o'n bywyda ni bore a fory. Os fyddwch chi'n deffro yn flin, yn gynnar, yn cael lai-in, os fyddwch chi'n cychwyn ar gwersyll, os fyddwch chi'n cychwyn gwaith arferol a bod o'n ddwrnod normal, mae Iesu Grist am fod yng nghanol eich bywyd chi hyd yn oed yn y sefyllfaoedd hynny. Ac yn fwy, mae Iesu Grist a doethineb i chi yng nghanol eich bywyda o ddydd i ddydd. Wan yn sydyn, be da ni'n mynd i wneud ydy meddwl am yr hanes byr yma ac meddwl am agweddau gwahanol sy'n dod i'r amlwg. I ddechrau, dwi eisiau tynnu eich sylw chi at dynerwch Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn cael ei groesawu yn hi Martha a Mair. Mae Mair yn gwrando arno fo, yn dysgu, yn ista wrth i draed o, yn gwrando ar yr hyn sganddo fo ddeud. Mae Martha, da ni'n dychmygu mewn rhan arall o'r cartra. Yn brysur, mewn dryswch oherwydd yr holl waith gweini. A mae hi'n dod at Iesu ac yn dweud, arglwydd, a wyt ti heb hidio dim fod fy chwaer wedi fy ngadael i weini ar fy mhen fy hun? Dywed wrthi felly am fy nghynorthwyo. Mae Martha yn deud wrth Iesu, sortia y chwaer ma allan. Chdi di'r arglwydd, deud wrthi hi. Chi'n gallu teimlo, dydych, y pwysau mae hi dan fo. Ond sylwch sut mae Iesu yn ymatab. Atebodd yr arglwydd hi, adnod 41. Martha, Martha. A ydych chi'n teimlo yn y geiriau, jyst deud i enw hi ddwywaith, mae o'n trio tawelu hi. Martha, Martha, yr wyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Sa fod i gallu i cheryddu hi, i chywiro hi, achos da ni'n gweld mewn llefydd eraill yn yr Efengyla, mae Iesu yn un sydd yn sefyll dros gyfiawnder. Mae o yn delio â phobl mewn cyd-destynau gwahanol ac yn gallu deud geiriau calad wrthyn nhw, ynglŷn â sut maen nhw'n byw i bywyda, ynglŷn â be maen nhw'n gredu a ddim yn gredu. Ond yn y sefyllfa yma, mae o'n gweld ac yn adnabod yr hyn sydd yn digwydd ym mywyd Martha, ac mae o'n ei thawelu hi wrth ddangos tynerwch tuag ati. Martha, Martha, yr wyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Mae o'n gwybod na nid bod yn fwriadol a nifydd mae Martha. Nid mynd allan o'i ffordd i fod yn ddi-gwylydd efo Iesu, neu bod yn gwbl groes i'w ddysgeidiaeth o, dan bwysa mae hi. A mae di ymatab yn reddfol achos bod ti dan y pwysa na, achos mae'n trio gwneud rhywbeth da, ynddi? Da ni'n mynd i geryddu, neu da ni'n mynd i fod yn flin, achos bod ni'n meddwl bod Martha yn trio gwneud rhywbeth anghywir. Mae'n gwneud rhywbeth da, rhinweddol. Mae'n paratoi ar gyfer yr arglwydd Iesu. Mae'n darparu croeso iddo fo sydd yn beth da. Felly mae be mae hi'n drio wneud yn beth da, ond mae hwnnw wedi llenwi golwg hi gymaint nes bod ti wedi colli golwg ar be mae hi'n drio wneud go iawn. A mae'r un peth yn gallu digwydd i ni, yn dydi?
Da ni'n gallu bod am bryd ar wasanaethu Duw, gwneud rhywbeth sydd ynddo ei hun yn beth da, ond yn hawdd iawn, mae hwnna'n gallu troi yn bob peth i ni. Mae'n gallu llenwi'n golygon ni i'r fath radda nes bod ni'n trin pobl eraill mewn ffordd na ddylsa ni. Weithiau, da ni hyd yn oed yn gallu bod yn gwneud gwaith Duw yn rhan o fywyd yr eglwys, ond da ni'n gallu teimlo dan bwysa a da ni'n snapio. Da ni hyd yn oed yn gallu meddwl bod Iesu Grist fod i sortio pethau allan. Diolch yn gwneud ei waith yn iawn. Cofiwch y tynerwch mae'r arglwydd Iesu yn ddangos tuag ato ni. A gadwch i'r tynerwch yna fod yn fodd i'n tawelu ni pan ydyn ni'n teimlo dan bwysa. Pan ydyn ni'n teimlo bod gynnon ni 100,000 o bethau i wneud a da ni mewn dryswch ac yn mynd o un peth i llall a ddim yn gwybod be da ni'n wneud nesaf. Be sydd wedi digwydd yn syml yn fama ydy bod dymuniad Martha i weini ac i roed yr croeso gorau i Iesu Grist wedi mynd yn ultimate iddi. Hwna oedd yr unig beth oedd hi yn meddwl amdano fo, ac felly mae wedi cael ei distractio ynddo. A da ni'n gwybod o'n bywyda yn hunin bod cael eich distractio, tynnu'ch sylw chi oddi ar rhywbeth da chi'n neud yn gallu bod yn rhywbeth peryg. Faint ohonoch chi sydd wedi bod mewn stafell efo rhywun a maen nhw'n siarad efo chi a sgynnoch chi'n syniad be maen nhw wedi dweud achos da chi ar eich iPad neu da chi'n tecsio rhywun neu... Mae cadw cysylltiad hefo pobl eraill yn beth da. Ond os ydych chi'n cadw cysylltiad efo pobl eraill trwy'r amser ac yn anwybyddu'r bobl sydd yn yr un stafell â chi, di o ddim beth da. A hyd yn oed yn fwy difrifol, os gawn ni'r llun nesaf, mae na dwni'n faint o straeon newyddion am bobl yn brifo. Pam? Achos maen nhw'n cerdded a maen nhw'n tecsio a maen nhw'n disgyn i mewn i dylla. Mae cyfraith gwlad yn deitha ni, os da chi'n gyrru car, peidiwch a bod ar eich ffôn. Achos mi fydd o'n tynnu'n sylw ni oddi ar y peth allweddol da ni fod i wneud, sef gyrru y car yn ddiogel. Be di'r pethau yn eich bywyda chi a fi sydd yn tynnu'n sylw ni oddi ar Iesu Grist? A dyn nhw'n gorfod bod yn bethau drwg, na dyn? Maen nhw'n gallu bod yn bethau da iawn. Ond pa newidiadau da ni angen neud ella yn yn bywyda, yn yn patrwma, i sicrhau bod ni ddim yn colli golwg ar y peth pwysig. Bod ni ddim yn colli golwg ar pwy ydy Iesu Grist fel y gwnaeth Martha gychwyn wneud. Felly dwi eisiau ni feddwl i ddechrau am dynerwch Iesu. Yn ail, dwi eisiau ni feddwl am ddoethineb cariadus Iesu yn y sefyllfa yma. Atebodd yr arglwydd Iesu hi, Martha, Martha. Yr wyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau, ond un peth sy'n angen reidiol. Y mae Mair wedi dewis yr rhan orau ac ni stygur oddi arni. Be sy'n angen reidiol? Be mae Iesu ddeud yn o Beibl.net ydy, wan ta Martha, be sy'n wir yn bwysig? Come on. Tawela, meddwl be wyt ti'n ofyn, meddwl sut wyt ti'n teimlo rwan, sylweddola bod chdi wedi colli persbectif braidd yn fama. Be di'r peth sy'n go iawn yn bwysig? Necessary yn Saesneg. Mae Iesu, fel tasa fo yn y geiriau yma, yn tawelu Martha, ond mae o hefyd yn gofyn iddi hi edrach eto ar ei priorities. Ac mi ddylsa hi weld yr hyn sydd yn allweddol, yr hyn sydd fwyaf pwysig yn y sefyllfa mae hi yn efo, ydy'r person mae hi'n siarad efo fo, yr arglwydd Iesu. Ond achos bod ti mewn dryswch, dim yn canolbwyntio ar yr arglwydd Iesu, mae'n canolbwyntio ar beth sgyn i hi i wneud. Os ydych chi wedi trio am swydd erioed, mi fyddwch chi, mae'n siŵr, wedi dod ar draws yr job description, y meini prawf ar gyfer y swydd. Ac yn aml, be maen nhw'n neud ydy, maen nhw yn rhestru yr
pethau mae angen i chi gael mwyn gwneud y gwaith, ond maen nhw'n rhestru nhw mewn categoriau gwahanol, yn dydy. Felly mae gennych chi bethau, sgiliau neu cymwysterau sydd yn hanfodol. Mae rhaid i chi gael y cymhwyster yna neu chewch chi byth wneud y job. Dyna di'r pethau necessary, y pethau angenrheidiol. Ond mae yna wedyn restr arall o bethau dymunol. Mi fysa fo'n dda tasa gynnwch chi'r sgiliau yna, ond dio ddim yn angenrheidiol i chi gael o. Required neu desired, dibynnu ar y geiriau sy'n cael ei ddefnyddio. Pa mor aml yn bywydau ni, da ni'n gofyn y cwestiynau yna am be da ni'n neud. Be sy'n hanfodol, be sy'n angenrheidiol, be di'r peth mwyaf pwysig, a be di'r pethau sydd yn ddymunol, sydd yn dda, ond dyn nhw ddim mor bwysig ar pethau eraill. Ac ydym ni'n meddwl hynny am yn bywydau ni fel Cristnogion. Achos mae Iesu wrth ddysgu i ddisgyblion yn dod yn ôl at y pwynt yma dro ar ôl tro. Ac yn enwedig, mae o'n ei wneud o hefo pobl fel ni sydd yn poeni ac yn pryderu ac efo'n pen ar chwal o bosib. Meddyliwch am y ddysgeidiaeth enwog sydd ganddo fo yn y bregath ar y mynydd. Mathew pennod 6. A mae Iesu yn dysgu ddisgyblion ac yn deud, wan, sy'n misio i chi boeni am be da chi'n fita, be da chi'n yfad, be da chi'n wisgo. Mae rhaid chi gofio pwy di'ch tad chi. Eich tad chi sydd yn eich caru chi ac yn darparu pob peth yr ydych chi angen. A tua diwedd y ddysgeidiaeth yna ym Mathew pennod 6, gwrandwch be mae'n ei ddeud. Mathew 6 adnodau 32 i 36. Sori, 32 i 34. Sy'n misio chi boeni am y pethau eraill i gyd, adnod 32, dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd yn ei ceisio. A dos gynnyn nhw ddim Duw y mae nhw yn gallu i trystio fo. Dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd yn ei ceisio, y mae eich tad nefol yn gwybod fod arnoch angen yr rhain i gyd. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas y Dduw a'i gyfiawnder ef a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chwi. Peidiwch felly a phryderu am y fory. A mae'r tarddiad y gair pryder yr un ac sy'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio Martha mewn dryswch a phryder. Peidiwch felly a phryderu am y fory oherwydd bydd gan y fory ei bryder ei hun. Digon i'r diwrnod ei drafferth ei hun. Mae Iesu'n dweud, rhowch bethau mewn trefn. Rhowch y flaenoriaeth i pwy ydy'r arglwydd Dduw. Cofiwch bod o trwy Iesu Grist wedi eich caru chi ac y bydd o'n darparu ar eich cyfar chi. Y bydd o'n gofalu amdano chi trwy bob math o brofiadau anodd. Ac yn wir, y bydd ei ofal a'i gariad o yn eich cynnal chi hyd yn oed trwy farwolaeth. Pan da ni dan bwysa, pan da ni wedi drysu yn gwneud 100,000 o bethau, mae'n anodd i ni feddwl yn stret, dydy. Ond mae Iesu Grist yn ei ddoethineb yn annog ni i rafu, i dawelu, i feddwl pwy ydy o, be mae o di ddeud wrthon ni, ydyn ni wedi cael pethau yn y drefn anghywir o bosib. Achos yn y pen draw, mae yna bethau pwysicach yn bywydau ni na be da ni'n neud yn unig. Yndoes? Da ni'n gallu bod yn obsessed hefo'n gwaith ni, hefo'n hobbies ni, hefo be bynnag ydy'n diddordeba ni, ond mae yna bethau pwysicach, yndoes? Mae'r Beibl yn atgoffa ni o hynny trwy'r amser. Hyd yn oed yr Hen Testament yn deud, enghraifft, nid ar faran unig y bydd rhywun fyw, ond ar bopeth sy'n dod o enau'r arglwydd. Da ni eisiau trystio yn yr arglwydd Dduw a gweld bod Iesu Grist y peth pwysica y person pwysica i ni roi'n sylw iddo fo, i ni ymddiried yno fo. A bod ni wedyn yn adeiladu'n bywyd yn penderfynu ar yn priorities yn ôl pwy ydy'n brenu ni, pwy ydy'n athro ni, pwy ydy'n meistr ni y gallwn ni drystio'n bywydau yn llwyr iddo fo.
o'n i'n edrych yn ddiweddar ar glip bach ar y BBC, lle oedden nhw yn siarad am academies pêl-droed proffesiynol. Ac mi oedd y person yn cyfweld rheolwr Academi Pêl-droed Lerpwl. Ac yn gofyn cwestiwn ynglyn â, wel, sut ydych chi'n edrych ar ôl yr ieuenctid yma? Mae yna gannoedd os nad miloedd o blant a phobl ifanc yn mynd mewn i academis pêl-droed, ond mae'r ystadegau yn awgrymu bod llai na 1% ohonyn nhw'n llwyddo i fod yn bêl-droediwr proffesiynol. Felly'r cwestiwn ofynnwyd i y reolwr Academi Pêl-droed Lerpwl oedd, sut ydych chi'n gofalu am yr ieuenctid yma? Sut ydych chi'n edrych ar ôl i iechyd meddwl nhw? A dyma'r rheolwr yn cymryd chydig eiliadau, a dyma fo'n dweud, mae hwnna'n gwestiwn pwysig iawn iawn. Yr un peth da ni'n trio pwysleisio i'r ieuenctid yma wrth iddyn nhw dyfu fyny yn yr academi ydy, mae rhaid i chi gael hunaniaeth a gwerth sydd ar wahân i'ch bywyd pêl-droed chi. Achos os ydych chi'n rhoi eich identity a'ch synwyr o dwi'n werthfawr achos bod fi'n dda yn chwarae ffwtbol, beth sy'n digwydd pan ydych chi'n colli? Beth sy'n digwydd pan ydych chi'n cyrraedd 19 oed a mae'r rheolwr yn deud, sori, ti ddim digon da i fynd i'r tîm cynta, ti'n gorfod mynd i ffeindio gwaith yn rhywle arall. Diddorol de. Diddorol bod na ddoethineb feiblaidd yn cael ei ddangos gan y dyn yna yn gweld mae rhaid i ni gael yn synwyr o werth o rhywbeth sydd tu allan i ni'n hunin. Achos os ydym ni'n deud dwi'n werthfawr pan dwi'n gallu llwyddo mewn arholiadau, munud ydym ni'n methu mewn arholiad, mae'n bywyd ni'n fynd i fynd yn dilchion. Munud ydym ni'n rhoi yn hunaniaeth yn llwyddiant ni'n chwarae pêl-droed neu rygbi, beth sy'n digwydd pan ydym ni'n mynd yn hun, a ydym ni'n methu chwarae ffwtbol neu rygbi, a mae pobl yn rhedeg rings o'n cwmpas ni. Ond os ydym ni'n deud, wel, mae'n dda gwneud chwaraeon, mae o'n dda gweithio a llwyddo mewn arholiadau, ond dio ddim y prif beth, yna fydd gynnon ni'r persbectif cywir i allu gwneud yn gorau yn y pethau yna, ond sylweddoli dydy'r pethau yna ddim yn anghenrheidiol. Nid dyna'r peth mwyaf pwysig. Achos dros dro ydy lot o'r pethau yna. Os oes gennych chi hobi arbennig, a dydwch bod chi yn mwynhau, dwi'n meddwl bod fi wedi defnyddio chwarae golff fel esiampl o blaen do. Yn gwybod os ysni gael ymlaen o hwnna. Dydwch bod ni'n mwynhau chwaraeon o ryw fath. Mae'n gret, dydy. O mae yna bwynt yn mynd i ddod, lle fyddwch chi methu rhoi gymaint o'ch amser i'r chwaraeon yna. Achos fydd gennych chi gyfrifoldebau eraill. Ella byddwch chi hefo teulu neu ffrind yr ydych chi'n gofalu amdanyn nhw. Mae'r holl bethau yn bywydau ni rydyn ni'n meddwl sydd yn bwysig, ond ddim yn allweddol hefo elfen dros dro iddyn nhw. A mae Crist iso pwysleisio hynny. A dyna mae o yn ei ddeud yn y geiriau yna. Martha, Martha, rwyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau, ond un peth sy'n angenrheidiol. Y mae Mair wedi dewis yr rhan orau ac nisdygur o ddiarni. Yn hytrach na dod i mewn i'r ffrau rhwng y ddwy chwaer a dewis ochr, be mae'r arglwydd Iesu'n i ddeud ydy deud, paid a wel, diolch yn deud hynny, mae Mair wedi gwneud peth da. Mae hi wedi sylweddoli na fi a nysgeidiaeth hi ydy'r peth mwyaf pwysig. Ac felly'r hyn mae hi wedi dderbyn gen i, fydd o byth yn diflannu, fydd o byth yn dod i ben, nith o byth gael i gipio o ddiarni hi. A mae'r un peth yn wir i chi a finna. Yn y bywyd yma, mi fyddwn ni'n profi lot o siomedigaethau. Mi fydd na berthnasa yn dirywio. Mi fydd gwaith yn mynd a dod. Mi fydd ffrindiau weithiau yn gadael ni lawr. O mae'r hyn sgynnon ni os da ni wedi rhoi yn hynny'n i'r arglwydd Iesu yn para am byth. Fyddwn ni byth yn edrach yn ôl ac yn deud, sa dda gennau os ni wedi gwrando llai ar arglwydd Iesu. Fyddwn ni byth yn dod i bwynt lle fyddwn ni'n deud, mae'r arglwydd Iesu'n brin. Does na'm digon yn y fo, dwi'n gorfod mynd i chwilio am rhywbeth arall. Achos mae o'n ddigonol ar yn cyfar ni, mae'r arglwydd Iesu yn gyflawn i ni, fel brenin
fel gwaredwr, fel ffrind i ni pan ydyn ni ar yn gwana. A mae'r arglwydd Iesu yn y geiriau yma yn crefu arna ni i feddwl am yr hyn mae o di ddeud. Ai'r arglwydd Iesu ydy'r un peth angenrheidiol yn eich bywydau chi. Ai'r arglwydd Iesu ydy'r peth, y person pwysica yn bywydau ni. Os felly, da ni'n gwneud yn dda i ddilyn esiampl Mair. Bo ni'n gwneud amser yn bywydau ni i ddod at draed yr arglwydd Iesu. Bo ni'n darllen y Beibl. Bo ni'n gwrando ar ganeuon mawl. Bo ni'n dod i addoli hefo'n gilydd, yn dod i glybiau, mynd i wersylloedd. Mae'r pethau mae i gyd yn ffurf i ni gael dod at draed yr Iesu. Cael derbyn ganddo fo. Ella bydd na densiwn yn dod. Lle fyddwn ni'n deud, wel, mae pobl yn deud, ti di fama hefo fi. Ffrindiau yn deud, paid a mynd i capel, ti di wneud rhywbeth arall efo ni. A weithiau, mi fyddwn ni'n gorfod gwneud penderfyniadau anodd. Ond yn Iesu Grist, wrth ymddiried yn y fo a'i wneud o y peth pwysica, fydd o byth yn cael ei dynnu oddi arna ni. Does na neb na dim yn gallu cipio Iesu Grist oddi wrtha ni sydd wedi trystio yn y fo. A mae hynny'n yn arwain ni yn daclus yn dydi at fwrdd y cymyn. Achos pan da ni'n cymryd cymyn fel Cristnogion, da ni'n ufuddhau i be mae Iesu Grist wedi ddeutha ni. Gnewch hyn cof amdanaf. Cofiwch yn gyson fel Cristnogion pa mor fawr ydy cariad Duw tuag ata ni. Be oedd y gost mae Iesu wedi dalu trwy bod i waed o wedi llifo ar y groes, bod i fywyd o wedi ildio mwyn i ni gael bywyd, ni sydd yn heiddi dim. Felly, da ni'n mynd i ddod at fwrdd y cymyn ar ôl i ni ganu emyn. Emyn sydd, hen emyn Cymraeg, sydd yn fynegiant o ffydd y Cristion yn deud, dwi'n dewis Iesu Grist, a'r hyn mae o di wneud drostai ar y groes fel y prif beth. A dwi eisiau cael yng nghysur, dwi eisiau cael yn llawenydd penna yn dod oddi wrth y fo. Felly dewch i ni ganu, cyn i ni ddod at y cymyn. Rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy, yn frawd a phriod i mi mwy, ef yn arweinydd, ef yn ben, i'm dwyn o'r byd i'r nefoedd wen. Wel, dyma un o dwedwch ble y gwelir arall fel efe, a beryn ffyddlon i'm o hyd ym mhob rhyw drallod yn y byd. Os ydych mae'r emyn yma'n deud, dos o neb yn cymharu fo Iesu Grist. Pwy wrendu ryddfan fenaid gwan? Pwy'n cwyd o'm holl o fidiau i'r lan? Pwy garia maich fel breni ne? Pwy gydymdeimla fel efe? Wel, ynddo ymffrostia finnau mwy, fy holl elynion dwedwch pwy o'ch cewri cedyrn, mawr ei rhi, all glwyfo mwy fan wyli di.
Wel, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, dwi am ddarllen geiriau ar Apostol Paul o'i lythyr cyntaf at y Corinthiaid, lle mae o'n sôn am swper yr arglwydd. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Wrth i ni ddod at fwrdd yr arglwydd, da ni'n cofio, da ni'n diolch, da ni'n llawenhau bod Duw wedi gweithredu ar yn rhan ni. Lle da ni yn pechod yn methu gwneud yr hyn oedd angen mwyn i ni gael yn derbyn ganddo fo. Achos yn euogrwydd, achos yn pechod, achos cyflwr yn calonna ni, mae'r arglwydd Iesu wedi sefyll yn y bwlch, yn dydi? Mae'r arglwydd Iesu o'i fawr gariad tuag ata ni wedi deud, na i sortio fo. Na i gymryd y gosb yn eich lle chi. Fi ydy oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. A mae'r bara a'r gwin yma, dwi'n gorfod dweud ydw bara di-gluten a gwin di-alcohol, maen nhw'n arwyddion i ni ac i Gristnogion ar draws y byd. Dyma mor fawr ydy cariad Duw. Dyma bris aberth Crist. A mae'n aberth unwaith am byth sydd yn golygu y cyfan i chi a fi sydd yn credu'n dydy. Dyma'r ffordd, mae'r drws wedi cael ei agor i ni fynd at Dduw am byth. Dyma'r ffordd y mae'r arglwydd Iesu wedi sicrhau bod ni yn euogrwydd yn cael derbyn maddeuant a bywyd tragwyddol. Ac oherwydd bod cymryd y bara a'r gwin yn dangos rhywbeth mor enfawr, mae'r Beibl yn pwysleisio bod ni ddim i wneud o'n ddi-feddwl. Da ni isio tawelu, da ni isio edrach arna ni'n hunin, a da ni isio dod felly fel Cristnogion yn ostyngedig i gymryd y bara a'r gwin. Ddim yn meddwl bod ni mewn unrhyw ffordd yn heiddi dim byd gan Dduw, ond yn diolch trwy'r ras bod ni'n cael derbyn trwy roi'n ffydd yn llwyr yn Iesu Grist. Felly mae o'n wahoddiad i bob un sydd yn caru'r arglwydd Iesu ac wedi dderbyn o fel gwaredwr i gymryd o'r cymyn. Ond os nad ydych chi'n credu, plis peidiwch, mi fyddwn ni'n hollol gyffyrddus efo chi yn gwrthod cymryd y cymyn hefyd. Da ni isio bod yn ufudd i'r arglwydd wrth i ni ddod. Mi na i weddio, ac yna, os daw y rhai sydd yn mynd i ddod mlaen i'n helpu fi i rannu y bara a'r gwin mwyn i ni gyd fita a chyd-yfed efo'n gilydd. Dwch i ni weddio i ddechrau. Arglwydd sanctaeth, da ni yn dy glodfori di. Am dy fod ti yn Dduw sanctaidd a chyfiawn, yn rhy bur hyd yn oed i edrach ar ddrygioni. Ond eto dy fod ti yn Dduw trigarog a graslon, ac yn araf i ddigion llawn cariad a ffyddlondeb. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni isio clodfori enw dy fab Iesu Grist yn gwaredwr ni. A da ni diolch arglwydd bod y gwaith wedi gyflawni unwaith am byth ar groes Calfaria. Bod yr arglwydd Iesu wedi mynd o'i wirfodd. Y cyfiawn wedi diodda dros yr anghyfiawn i'n dwyn ni at Dduw. Felly trwy dysbryd, da ni'n gofyn y byddi di'n adnewyddu yn ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Y byddi di'n wir yn bywhau yn ymddirieddaeth ni fel y gallwn ni ddeud
yr arglwydd Iesu di'r un pwysica. Fo di'r un angenrheidiol yn bywydau ni. A da ni eisiau bod fel Mair yn gyson yn dod at draed yr arglwydd Iesu, yn gwrando ar ei air o, yn caniatáu i ti trwy dysbryd glân yn newid ni o ddydd i ddydd. I droi cefn ar bechod a hunanoldeb, i fyw bywyd o eifuddod a chyfiawnder. Da ni'n gwybod y byddwn ni'n methu, ond da ni'n diolch am yr aberth sydd yn gwneud gwahaniaeth tragwyddol i bob un sydd wedi troi at Iesu mewn ffydd ac ymddirieddaeth. Trig ar ha wrthon ni felly. Da ni'n gofyn dyfendith di nid yn unig anna ni, arglwydd da ni'n gofyn dyfendith di ar y mini gwersyll fydd yn digwydd wsos yma. Trwy dysbryd arglwydd, nid i ddangos Iesu Grist yn hyfryd i'r ieuenctid sydd yna. Cynnal y gwersyllwyr, y swogs a'r arweinwyr. O dad, da ni'n gweddio dyfendith di ar yr ymgyrch yma ymhlith myfyrwyr ym Mangor hefyd. Ti di'r un sy'n gallu dod â ni o ddallineb ysbrydol i oleuni, i ddeud am Iesu Grist fy arglwydd am Duw. Bendithia felly, arglwydd delia a'n calonna ni bob yr un, cysura y rhai ohona ni sydd yn wan, sydd yn ofnus, sydd yn alarus, y rhai ohona ni sydd mewn amgylchiadau anodd o Dduw, tyd yn agos. Wrth i ni ofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ac wrth i ni rannu'r elfenna, da ni am ganu can fydd y geiriau fyny ar y sgrin. Yr oen sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, lladdwyd ef ac yma cofiwn.
Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistriw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd nid i gondemnio'r byd yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Oherwydd dioddefodd Crist yntau, unwaith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn i'ch dwyn chwi at Dduw. Diolch i ti, o Arglwydd, bod y pris wedi cael ei dalu yn llawn. Diolch bod marwolaeth yr Arglwydd Iesu a'i atgyfodiad o yn dod â bywyd a gobaith tragwyddol i ni sy'n credu. Atgoffa ni, Arglwydd, o'r hyn sydd yn allweddol bwysig trwy dysbryd. Ennyn yna ni y diolchgarwch a'r rhyfeddod yna at bew ti di wneud drosto ni. Yn enwedig, Arglwydd, pan da ni'n wan, pan yda ni'n ddryslyd, pan yda ni yn llawn pryder. Da ni diolch dy fod ti'n dduw tyner yn yr Arglwydd Iesu, bod o di ddangos mor amlwg. A da ni'n gofyn, Arglwydd, y byddi di wrthweithio yno ni yn sicrhau yn bod ni yn dangos tynerwch a gofal a maddeuant tuag at y gilydd hefyd. Wrth i ni adael rwan, Arglwydd, parhau i'n bendithio ni, i'n cysuro ni, i'n argyhoeddi ni fel wyt ti'n gweld yn dda, a derbyn yn clod a'n mawl ni. Achos bod ni'n gofyn y cyfan ac yn clodfori enw dy anwyl fab Iesu Grist. Amen.